Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar górot aái, Allattú bicí mago. Ya Allah, añárar Arkanor mujahéd báiyain ziín asé, morde mujahéd, iínoré Allah din mozin, dine zendilla hoó, húlus niyote taráre morde mujahéd bonibálla toufik de. Ya Allah, Arkanor zedún mujahéd ókkol asé, din Islamor ham goródde zedún asé, ítararé nosórot goródde zedún asé, ín bekkúnoré, bekkúnor gunáre maf gorí de. Ya Allah, koumi, dini, milloti ham goríbolla bóliyoré toufik de bekkúnoré. Ya Allah, Rohingya musolman zedún asé beggúnoré ek gorí de Allah. Ya Allah, tará zará bicí buzér, zará hom buzér, hom buzóiyaré de bec buzóiyaré fóñti milai de. Ó Allah, duniyar zedún mumin ókkol asé, ítara bekkúnoré woton hoiyóre ekkán ciz diyós Allah, añáráre. Aijjó añára maar feçottú duniyait accíl, te añára woton hoóde ki ciz yían añára lot no fai. Te añárar ekkán woton de. Añárar mehénnotor uottí, añárar koumor, zatir mehénnotor uottí, añárar morde mujahidor mehénnotor uottí añárar ekkán woton de. Ó Allah, kafer ókkolore hálak gorí de Allah. Ya Rab, Folostinor musolman ókkolore bekkúnore Allah rahámot gor Allah. Ya Rab, dil te añára gín bordac gorí no fari Allah, bicí cóñço. Ya Rahman Rahim, Folostinor zedún mumin ókkol duk far Allah, tui taráre rahámot gor Allah. Israilore tabá gorí de Allah. Ya Rahman, Arkanor zobinor mazé zedún musolman ókkolore kafer ókkole duk der, kafer ókkolore tabá gorí de Allah. Ó Allah, tarár akolor mazé nakam gorí de Allah. Ya Rab, ó Allah, zedún duniyar mumin ókkol asé, mumin ókkol asé, bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, añára magi no zani, añárar zuban Arbi ókkolor zubanor dóil no. Arbi ókkole keéngorí mage dekíle afsús lage, añára ke magi no zanir. Ya Allah, kudurotottí añáráre rahámot gor Allah, añára magi zani de, no zani de yíanoré buzíyoré añáráre rahámot gor Allah. Ya Rahman Rahim. Hás gorí zedún manúic ókkol Allar Baitullah mazé aitó sar, Allah tar Baitullah mazé aibólla bóli toufik de Allah. Ya Allah, zongolot mazé añárállai decór dinor ham goríbolla boói táikki de mujahid ókkol asé de, hítararé din mozin solibólla toufik de Allah. Ítarar sehét ar afiyotor mazé rak Allah. Ítarar sehétor mazé gom rakís Allah. Ya Allah, ducmonor ducmonoré tabá gorí dis Allah. Ya Allah, zedún dilor mazé kúdus rakíyoré, dini hamoré kúlus goríyoré, kúdus goríyoré gorér, tarár kúlusoré borbad gorí diyoré Allah, tarár dini hamor mazé bodoli dis Allah. Ya Rabbal Alamin, Ya Rahman Rahim, añára magi no zanir. Ya Allah, hás gorí añárar mujahid báindoré, añára Arkanor zobinoré sóoi gorí táikki de ítararé tui rahámot gor, ítarar gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, tarálla bóliyoré bicí goríyoré magi de Allah, tará añárar kúñça, tui taráre rahámot gor Allah. Ducmon ar koumi ducmon, zati ducmon, kafer ducmon, bekkúnottú mehfúz gor Allah. Ítararé hefazotor mazé rak Allah. Ó Allah, dini ham bóli hoói, koumi ham bóli hoói, zará néki hálak gorér, nuksan gorér, taráre, ya Allah, noóile bála gorí de, noóile taráre hálak gorí de Allah. Ya Allah, zará néki nuksan gorér, ítararé óile hálak gor, noóile ítararé Allah dinor mazé firai an Allah. Ya Rahman Rahim, añára magi no zani, añárar zubanor mazé maga sóiyi no, añáráre rahámot gor, añárar magaré sóiyi gorí de Allah. Ya Rahman Rahim, zedún mumin ókkol, zedún manúic ókkol biyaramor mazé asé, ziyólor mazé asé, perecanit asé, ocúkot asé, dukkót asé, bekkúnor muckiloré asán gorí de Allah. Allah, tarár guná hátaré maf gorí de Allah. Ya Rahman Rahim, tarár dóil gorí Allah, tui mor gunáre yó maf gorí de Allah. Ó Allah, tui mor fuaindóre yó, oinno mumin ókkolor fuaindóre zeéngorí tahfizul Kuran banaiyós, ó Allah, añár fuaindóre yó héinla gorí yó banai de Allah. Ya Allah, oinno mumin ókkolore zeéngorí din mozin solaiyóre, tarár gunáre maf gorí diyós, añár ma baf, dada dadi, arailla farailla, Añár decóitta duniyar mumin ókkol zedún asé bekkúnoré gunáre maf gorí de Allah. اللهم آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني عفو تحب العفو فاعف عني. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.